Dediklerine göre bitkiler evde sahipleri olmadığını anlayabilirdi. Canlılarla empati kurabilir, uzak mesafelerden gelen tehditleri hissedebilirdi. Bunlar oldukça abartılı düşünceler gibi görülebilir. Oysa bazılarını dolaylı yolla size kanıtlayabilirim. Bitkiler arasında görünmez bir iletişim ağı olduğunu kabullenmek, sorgulayan insanlar için oldukça zor. Bitkiler yapraklarına zarar veren böcekleri algıladıklarında uçucu organik bileşikler salarlar. Hava yoluyla bunu algılayan aynı türden bitkiler de savunma mekanizmalarını aktive ederler. Sizce bu bir iletişim değil midir?